kuvyo twari twihaye ihangiro mbona yuko twari dufise nkuko umukoca yabivuze ndabona yuko iryo hangiro rishobora kutugora bivaye na resultat nabonye no munsi ndakubaza nti wakiriye gute resultat mu bisanzwe haba ari mwe kibazo cyo kuvuga ngo wari wizeye ibisumba biriya yes ego nanize ibisumba biriya kuko ndavye benshi hariho abaravye urukino rwa Côte d'Ivoire turavuga tuti nivyo une nation footballistique nka Côte d'Ivoire tuza ari tenant du titre ya CAN tukaza imbere yabo n'ibyo twatsindwa kimwe bamwe bati c'est vrai ntitwitwaye nabi cyane gose ariko guhagarara imbere y'igihugu nka kirya twarabona yuko ari akantu kaho karubakwa nubo katarashika hano kure turavuga tuti kumbura tuzogira ico tubona kuri Zambia nako kuri Gambia yoyo twabonye ko kuri match aller nivyo yabaye muri 2023 mu mpera ariko tukavuga tuti reka turabu no munsi rero turashobora kuza tukabara tuti Gambia reka dukine nizo twereka yuko ugwego akiri Burundi cyaguyongereje mu ejo twarabikuciye ko ngaha ariko no munsi Yves ndavye le resultat yabaye biranyeretse yuko lo niveau intamwe Rugamba dufise ikiri hasi kandi tugifise igikorwa kinini cyane gose ndetse n'amakenga yarahari make tuvuga tuti mbere tuzobishika ko ndavuga bibe vya 2027 hariko amakenga kuri jatawe kuba menshi kabisa abantu badukurikirana barakunda abantu badukurikirana hari abadukurikirana iminsi yose abo babo byoroshe ko umuntu aba yagira ibintu ku munsi nk'uno munsi ku munsi wa mbere nahagaze 100% kuri match ya Côte d'Ivoire bitandukanye n'ivyo umbwiye jewe match ya Côte d'Ivoire niyo yanyeretse amakenga menshi yuko ino match ataco twoyizigako abantu bombera icabona bitandukanye nuko wewe woba warabibonye jewe nabonye urukino rubi rutanga ibimenyetso bibi muri match twitwa ko twagize resultat zo kugerageza siko tukunze kuzi urukino rubi cyane rw'Intamba mu Rugamba contre Côte d'Ivoire ruhishijwe na resultat zo ko twatsinzwe kimwe ku busa ibyo bintu nabihagaze ko abantu baravyibuka ngaho boshingira intara ndanubahuka mvuga nti je préfère ko dutsindwa hari ibimenyetso vyiza vyugukina neza twerekanye tukapfuma tuvuga ngo twabaye Intamba twabaye beza nk'Intamba ariko dutsinzwe peut-être nabi kubera ko twakinye n'umuntu adusumba yitwa Côte d'Ivoire ndanavuga ni avec ibi bintu twakinye abantu barashobora kunshingira intaye cyangwa bagasubira kuri YouTube kunuzenye birashoboka yuko no munsi twatsinzwe ku kimwe kubusa ariko du produire urukino nkuru contre Gambia dushobora gutsindwa ibisumbi byaraye bibaye sino kubesha ko ntari niteze ibintu bihinduka njanjane contre equipe twatsinze mugabo jewe narinzi yuko kiki je naravuze ijambo rivuga ngo iyo ufise match zibiri ya Gambia ni ya Côte d'Ivoire witaho cyane iya Côte d'Ivoire kushia Gambia none iya Côte d'Ivoire imaze guhera wateguye nabo urukino kuriya twabibonye iya Gambia nta mwanya ubugifise presque bimwe wategura kuri Côte d'Ivoire nivyo ugomba gukina contre Gambia ivyo navyo twarabonye ko nta na kimwe twakinye muri iriya match twakinye urukino rubi urukino rw'uguze nyimba waravye ivyo ntuzenye yakinye contre Ubufaransa Island nukuvuga twe tugiye kwicara inyuma twese Abafaransa baze bakine bana utakaje
twebwe turawufata tuwubasubize basube bagerageza ivya niko match yari imeze ariko icyari kibabaje bimwe mu bice by'urukino byareka ko Ntamba uziretse ngo zikine kiki zishobora kwiyempoza imbere yande ya Cote d'Ivoire nukuvuga wewe ni bimwe je morado nkunda gupfa na Simeone uriko wakuburenganza cyangwa ububasha equipe ifise donc uri kubabuza gukora ibyo bashoboye gukora buriya kiki zibira uzi yuko nta kindi kintu na kimwe ushoboye mu rukino atari ariko ugiye ubu ibaza equipe kiki irashobora guhana ikubaka uburyo igashika imbere y'igori mugabo yibujije ubwobo uyibujije ubwo bushobozi kuyubwo bubasha isanzwe ifise ngo igende zibire ifate mu adversaire musubize umupira asubira agaruke agerageza ivyiwe kugira ngo shimishwe niki nuko kiza kuba kimwe kubusa gitakaje amanota tatariko nta nishusho kigusigiye yuko donc we kimwe kubusa cha Cote d'Ivoire nikinagusize no kuri niveau yuko uje imbere ya Gambi ngo kini ibintu bigaragara asha ino sire ico ndayikundira kiki niyo ukurofe utegezwa kugira uzohurira n'ukuri ntirenganya kabisa uzi ikintu kimwe yive ikintu jewe mbona ni constat yiwanje ego mu ntama mu rugamba haraciye imyaka itari mike twarabona iyo umumenyereza ahari abamenyereza bose bahaciye hari babari bakaribodwe babitwa ndindi haraciye n'abandi bakomeye baratwaye intama mu rugamba turabona ko twagiye kubona kandi intama mu rugamba kuri ba Mutombora kuduga kuri ba Etienne ubu kuri Sangwa intama mu rugamba kuva kera warabona yuko iyo tugiye kina match niyo izibera amahanga aho twazibona ubu giye tugiye kubona ama match ubu vuba tukavuga tuti nibaza yuko kuri period yo kuri Mutombora twarabona ama match kubera ziza Canal Plus zihari hari gwasanga nk'ubu ari eliminatoire za CAN barayerekaye duhura na Mali bakazerekana abantu banabyumve baba banabistomokegwe iyo ari eliminatoire za CAN nkunda ko bivuga mugari nabonye abantu bakitelefona cyane ngo match za kuca kuri Canal CH yahe iyo ari eliminatoire za CAN CAF iba yara Canal iba yaraguze ziriya match izigura rero kurinde izi match ziba organize par la CAF is organize rero Canal inegosia na CAF ikazigura igace sigara igira shwayi kuvuga ngo tuzokwerekana baratora twebwere kubera turi pays francophone tu beneficia kenshi izo match ko zica kuri Canal kenshi kubera ko muri pool usanga harimwo wahuye n'umwe yahiswemo muri izo match ego umva iyo dukina na nkoboheruka twabate nkizo nibuka ubuheruka twaturi kumwe kenshi twaba turi kumwe na izo berekanye na Mali muri eliminatoire za CAN imwe twajamwo iyo twaye turi kumwe na Burkina Faso na Gabon ejo bundi twaye kumwe na Burkina Faso amemta na Senegal izo match zose zitegezwa guca kuri Canal ariko izi za FIFA niyo izitegura ariko ikanazidandariza ariko FIFA yoyo ifise n'ishene zicako mu gihe atawuraboneka ngoze agire sasa izi za Canal ntizikunda kwizera cyane izi match za eliminatoire donc Canal ntiba yarazigutse niba yaraziguze umuntu uri niba yarazigutse arashobora kuba na Super Sport ntiziba zarazigutse umuntu wese urumva ari nka televiziyo y'igihugu aho vyabereye irashobora kuvugana na FIFA ko gatatu yerekana kayerekana ariko hari igihe bigorana kuri zibe za CAN bon ikibazo rero aho kiba zijya shene z'igihugu ziba ziri kuri televiziyo yabo Canal ariko ziba ziri kuri Canal n'izindi zitari kuri Canal no kuvuga localement mu buryo buri local bararaye match impamvu wari ubona bayitora mu kanya kabicitse nuko ibigiye guca kuri Canal kandi Canal ayo masezerano itayafise FIFA yoyo ntigishuza televiziyo yerekanye match yishuza uruganda rwa Canal kuko bavuga ati mwebwe biciye muri Canal y'uwanyu muri Canal y'uwanyu ariko biciye ku gihugu avuga ati ni igihugu cyaberenga hano kuvuga nyimba ari ziri antene ari ukoresha
nshaka nabivuga ati uno munsi ngona ko kuri RTNB kuri Canal Plus iriko ariko mu gihe RTNB match iberenga dizo nka match ya Kenya RTNB kavuga ati match ya Kenya no Burundi tuzoyerekana ariko bidaciye kuri inde kuri Canal Plus bizoba biciye kuri RTNB nka radio televiziyo y'igihugu uko nyene rero nako ndavuga ngarutse kujya narindimo ndavuga nti ingene ibintu bimeze twarabonye intama mu rugamba kenshi ziriko zirakina barashokina match ikaba 90 minutes ari ukuzibira mu Burundi mu ntama rugamba twamye dufise aba defenseur beza bakomeye kandi beza rero bikadufasha ingene dukinya n'ibihugu bikomakomeye twarakina na za Egypte twarakina na za Côte d'Ivoire ariko arabakinyi bakomeye cyane bigahera iyo wajenga gitsito kimwe kubusa ko twagwa tuti tuzibi abakoca bavuga ati tuzibire niba dutsinde uribuka ari match twakinye za ngaha za Egypte hari match twakinye ngaha za ya Côte d'Ivoire igiye ba Didier Zokora ba Didier Drogba baza ngaha hari watsinze igitsito cy'umutwe yitwa ni Bakari kwa ndabaga izina ariko ari munga harimo Bakari dutsinda igitsindo kimwe tuvuga tuti ni Côte d'Ivoire ifise iyo ni yakera kwa Bakari yakera mu Faransa muri sinuka ekipa kira ko twakamuye mu rukuntu iyo yari yakimwe kubusa Drogba hari muri 2003 iyo badruba bahari rero barabakinyi beza bakomeye hama tuvuga tuti twebwe dufise abakinyi nk'abambanza Hussein aba Twitter Valide bande ntsinzi ko bari kuvuga ariko twavuga tuti bakazibira rero bigenda birevora uko nyene uribuka yuko hari gihe vyanashika tugenda muri ya vuba yo kuri Mutombora twarabibona ukabona l'équipe y'intama rugamba iri kwirakina première mita kumba turonse igitsindo ariko tugiye kuzibira inyuma deuxième mita bamwe bakavuga ati none ko twatsinze igitsindo kimwe ego vyatubaye ko twatsinze igitsindo kimwe tugiye kuzibira tugiye inyuma ugasanga hari amahirwe tugiye ko baratugomba ico gitsinda abantu bakavuga ati ko twoziye tokina ariko ni cya cyizere tutigira abakoca batagira ekipe yabo ngo bashobore kugura urukino babandanye bakina uribuka ivyabaye tugiye muri Kana match yo ngaha ya Gabo twayiheje turi muri tension ikomeye match igira ihera abakinyi buzuye inyuma bazi bavuga ati reka tuzibire iki ibitsinde kiba ku kindi turaba kuko ni egalisation cyatugiye qualification urumva ivyo biraba match zigahera umuti muri mu kirere rero ikini caciye kiza tubona haji ibindi tubona ibindi bishasha bije kumure uwaje aravuga ati equipe nationale y'intama mu rugamba ni equipe muri kino gihe equipe zirakina ugiye kuzibira urashobora kuronka ya result ushaka ariko birashobora kugwako twarabonye muri 2010 Jose Mourinho irashwazi kuzibira FC Barcelona kwa ntayo shobora FC Barcelona icyo gihe ari iguruka ari komeye ari goye gutsinda ariko aravuga ati jewe nimba nshoboye kuronka igitsindo kimwe reka ngende nyuma njyameyo kuko ntayo shobora ivyo vyaramukundira atwara Ligue des Champions ariko si bose bishobora gukundira uno munsi haravuye Mutombora turabonye haje uwitwa Etienne Deragije waraza avuga ati jewe nzanye ikintu cyo kuvuga ati ndazi ko bahungu banje bashoboye ngira ndabahe gushobora kugira iki gukira umupira borohewe peu importe l'adversaire uko angana nkeneye yuko mukina umupira bikagenda neza match yiwe ya mbere je pense ya Namibie tubona urukino rwiza tubona n'impinduka yakoze tubona abakinyi wacu bakina urukino twarutsinda biraza turevolwa buhoro twabonye kuko ari gihe tuvuga tuti face à une nation ikomeye za Cameroon za Côte d'Ivoire reka nitwijajare ngo tugire iki ngo twugurure ariko yive twarabonye kuri Cameroon dushaka kuja muri kandi Cameroon yari iteye ubwoba ariko premier mita twarayibonye twese yuko Cameroon twayifashe mu kanigo kubera iki yabakuyemwo ubwo bavuga ati nubuhagararanye ngo nande na Zambo Angisa ngo muzi muri Napoli numukinyi nkawo muri mu kibuga kimwe kino umupira murabishoboye bakino kino gwiza sivyo urumva turabona yuko hari imikinire yahindutse abakinyi bariko barakina bakevuriwe twarabonye dukina nande na Burkina Faso
kina maso akina bakadutsinda tukabatsinda c'est vrai nubwo badutsinze tukabona ko logique kabisa iri ouvert yuguruye abakinyi bakina mena rero turaje haraje undi mukoca simbuze ko ba comparison na makomparison simbuze ngo ni mwiza usi mwiza oya ndiko mvuga haje kuri ibi tuvuga tutubwiye ko na Côte d'Ivoire c'est vrai tuko twavuga tuko turubaka ko tugira iki ariko Côte d'Ivoire nimba twarashoye kuraba mu maso Cameroon ege kadutsinda nimba twarashoye kuraba mu maso Burkina Faso bakabona bati imbere yaba bakomeye abakituzi bakomeye aba umukinyi aherutse kuva muri Bournemouth aja muri Brentford Dango Watara aba ba Bertrand Traoré n'abandi abatuzi bakina inyuma uyakina muri Bayern Leverkusen aba bayisa kabore bose bahari akabona ati aba bana bari ngaha bariko barakina je nziza ukabona umwana akiri muto avuga ati jewe isakabura ari ngaha imbere yiwanje sininya ndashobora kumucira kuti shoot rero ikintu mbona tuje kuri match ya Côte d'Ivoire uvuze uti twakinye urukino rubi dureka equipe irakina tuja kuzibira dutsinzwe mu minota ine ya mbere tuti nitwankese vyinshi genda muzibire ça c'est pas un jeu nimba ufise equipe ushaka kubaka yubakire kuyereka yuko ushaka gukina kiri umupira ndawubone mbona ahantu hosorera uno munsi yugiye kuzibira ukazibira equipe pendant 90 minutes ego barakwakishije igitsindo kimwe urakishije igitsindo kimwe mbega uje kumenya gute ko wakinye neza bon kiki ngoma tugane ku bintu bibiri byonyene tubihejeje tuca twivirako tugomba tuyage impamvu twaje kuri ibi bintu nuko tuzi objectif umumenyereza w'Intamba yihaye ngo yihaye objectif yuko dutwara muri CAN 2027 ni CAN tutayigiye mu izotubabaza cyane izotubabaza kubera iki izobera ngaha mu karere no kuvuga mu karere kose hazoba hariko havugwa ikintu kimwe nkuko Afrika izo kurusha uko Afrika izobiri kuvuga ibiyiraba byose Afrika izobirabwa niyo kane nivyo niyi wacu twese ariko mu karere ho nk'abantu bayakiriye urumva ukuntu bizoba vyifashe n'ubwa mbere urumva ni ibintu bikomeye gose impamvu rero tuza kumumenyereza kuko siwe mumenyereza wenyene ananiwe gukora ivyo twipfuza ahubwo tuje kubera objectif yaduhaye ati ni kane uno munsi hari ibimenyetso vy'uko vy'ukuri objectif yihaye ya kane twoyibona nyimbu gishobora gutsindwa na Gambi ivy'ukuri atakintu na kimwe ushoboye kugaragaza ziba inkino zinga tutaronka igitsindo kuramwo Seychelles ko kugira uriya no bamwita Mteja ari hajya kugatsindwe na bose izi nkino zibiri nyene turi no mu batomboye neza kuko Seychelles nto isanga amapule yose equipe nka Seychelles nto isanga amapule yose nyimba na Gambi tudashobora kiki kuvuga ngo badushizemwe cyambe dushemwe ni cyambere badutsinda ari bibiri kuri kimwe tuvuga tuti match idadanuwe na circonstance nyene baraducitse ariko uwagutsinze bibiri kubusa igice cyambere ni cya kabiri aba yakurushije uno munsi sangwa ivyo yiyemeje vy'ukuri biri mu nzira yuko bishoboka tuvugisha ni kuri kubw'ivyo c'est vrai les facteurs zikunze gukora kuri ico nivyo hari amakenga menshi kandi tumenya yuko uno munsi umukoca wese araza akavuga ati niyemeje gukora iki iyo abona yuko ibintu bishoboka turashobora kumva ejo bundi twumvise Aliusise avuga ati ngiye muri Sudan ndabona ne equipe nziza ndabemere kubatwara muri CAN hari gihe bikunda cyane ntibikunde ariko we yaravuga ati narabonye umugwi kuko twibuke yuko uno munsi ni head coach ariko mu myaka iheze yari coach ajo yarabona equipe nationale ikina neza aragera atange ivyi wiwe ico ariko ndabona wewe arabona ko bishoboka ariko twebwe aho tugeze turabona yuko ingene two turitwara imbere y'iyo migwi y'ivyo bihugu si vyiza na gato ejo mbe tukibaza mbega ko abatiraje so uno munsi ko twagize amahigwe iyi ni eliminatoire ya Coupe du Monde niba tugize amahigwe gutora Kenya
tugatora Seychelles c'est pas évident ko bizongana gutyo muri goyishe ko nagambi na Gambie ukituyitinya urumva c'est pas évident ko tuzoshobora kugokonga iyo tirage yive kuko ushobora kuvuga ati okay muri chapeau ya zari na zitandatu kuko bashira mu mashapo mugani wawe paraporo yama level ya level uriko classement urabona nkari yakubya twisange kuri Côte d'Ivoire nuko yari chapeau ya mbere na equipe ifise classement nziza mufise classement nziza za mbere muri Afrika iyi Gabon twayitomboye nk'iyari muri poti ya kabiri nkuko ari equipe ya classe ya kabiri muri Afrika uko Gabon yatomboye bambe yaje inyuma ya Côte d'Ivoire niko usanga ariko Senegal yari ya mbere RDC kabi ya kabiri izi ziko zira challenginga niko usanga mu yindi pool ari Nigeria South Africa yari hajya niko usanga makaro y'indi pool ni Cameroon Cape Verde hajya Cape Verde nibaza ko yagata iri kigare zita nziza mugabo hajya uraba classement yabo usanga ariyo ibasumba usanga ari yibasumba sinibaza ko Cape Verde muri ya kabiri ko yaje yari muri chapeau ni rezita nziza maze iminsi ni rezita nziza yagize mugabo sinibaza reka ndabe equipe yoba yaje muri chapeau igira kabiri kuri ijya poule ya za Cameroon na za Cape Verde urumva rero aha bari kumwe ni Cape Verde Cameroon Libya Angola Mauritania na Eswatini Angola ndazi biri hejuru ya ntuze ya Cape Verde yego kuri classement FIFA izina Cape Verde na Angola urumva ko yoshoboka yego urumva mugabo urumva ababo urumva bo hari ukuntu Cameroon ngaha ko Angola igeze gushika hari ukuntu Cameroon yakinye quart de finale ninde Angola ya Angola ni yakuva kera cyane urumva ni nkuku hariyo poule ya pool A ya Egypt iri kumwe nande pool A ya Egypt reka ndakurabire Egypt bari kumwe kuko baramaze no kugenda Egypt bari kumwe na Burkina Faso aba nibo rero usanga bari kuri iyo ntuzenya ya kabiri we wumve rero Yves ariko hariyo haraho narimbonye Algeria Maroc ndabona sinzi nk'iyabaye ya kabiri kuri Maroc muri pole yabo bari hagati ya Zambia na Congo nibaza ko ari Zambia urumva hakabaho nk'iya Algeria ni bari kumwe na Uganda na Guinea iba yatomboye ubwa kabiri kuko Guinea nibaza kwiza imbere ya Uganda yaza imbere ya Uganda muka classement imeze classement kwisi Uganda na Algeria baracafatanya oya byararekuranye Algeria igeze ku manota 19 kuri 15 ya Uganda muga Uganda urumva hari ukuntu bashoboye kuresista kakantu aya 15% maki Tunisia urumva ikurikirwa na Namibia rabo kundi bibindi bihugu bibiri ko biratera imbere uravyeyo twibereye na za Malawi na za Libya na Guinea Equatorial Sao Tome Principe nukuvuga rero Intamba nta pula nimwe zo kwigera usanga ngo uri kumwe na Cameroon hanyuma ngo uri kumwe ngo na Sao Tome na oya zijya zo muri poti ya kabiri level yizi ya Burkina Faso za Congo za Guinea za Zande na Mali shora kujamo za Mali urumva izo zizokwama zigira kabiri nukuvuga ifo kwisirpaso kaduvuze iyo nivo ukaba capable yukuba ushobora gukura amanota kuri izi nkuko muri 2019 kugira tuje muri kane nta match Mali badutsinze nta match badutsinze utegerezwa kugira explore ngizi yes iyo udashoboye ivyo ntuva muri kane kuko kuri ntuzenya kuri pool burimwo haba harimwo babiri bahagaze neza muri classement kukurusha nukuvuga wambye rero ubona yuko uko classement ya FIFA canke izo poti bavuyemo abazivuyemo bategezwa kugutsinda
tari butegure match imwe ku buryo ukora ico gitangaza nituzigera tuja hehe muri kane rero impamvu nakubajije ico kibazo nti objectif y'ubona izokunda objectif iragoye kuko raba nka kane tuvuye eliminatoire oya ntuje muri kane je ngo ngumire muri na eliminatoire yanuze mu cyane iya monje umva ko nja muri ya monje iye abo turi kumwe kuko iyi monje ndiko ndayiconsidera nka nk'integuro nk'igipimo by'ukuri cy'ibyo yiyemeje ndabona ibintu bigoye cyane gose ibintu bigoye gose kumbure je yo mbona basi cibure basi iyo dufuma tuvuga tuti twavuye ubusa n'ubundi kuri Gambia ariko mbonye biri kubusa ibi bintu kabisa biragoye le niveau est très bas kuri equipe yacu Ntamba mu Rugamba biragoye ko twogura igice cizere bamasha kuvuga ati ego yave des absences abantu bakomeye ivyo ntubishimangira ko gose cyane gose kuko ushobora gutsinda afise abo bakinyi ariko ico mbona ihangiro dufise muri 2027 novuga yuko dusigaje n'uyu mwaka umwe gusa dusigaje gutegura umugwisa w'Intamba mu Rugamba kuronka babandi bo badugije nivo mu mwaka umwe n'inusu wacu dufata umwaka umwe n'inusu ni ikintu kigoye mbona yuko ihangiro twihaye wapi iragoye je kubganje nka kiki ndabiha ibice nka 30% 30%. Sawa iziye sheke za back to back ku Ntamba mu Rugamba abamenyereza barahinduka abakinyi bagahinduka bamwe baraza abandi bakagenda hariyo n'indirimbo ivuga uko niwayo ati bamwe baraza abandi bakagenda niko bimeze bizokwamuko none tuvuge ku kibazo by'ukuri uno munsi jewe mpanura sinohanura kuvuga ngo ndabe ngo abakinyi ngo defense yari ihagaze gute sinoba nkihanura kuvuga ngo selection ngo batumye ko abameze gute jewe mpanura no hanura gusubira inyuma gose iyo dutangurira c'est-à-dire gusubira inyuma kuva ku rwego rw'umukoca kuva ku rwego rw'abakinyi babaye selectionné kuva ku rwego rw'izore nkasubira inyuma muri federation bigahera muri federation ubwo ikibazo ntikiri inyuma y'ivyo byose ndiko nakubwiye kubgaho je ndaza ko gwavi wanje mugabo banzo je kubganje c'est vrai ikibazo gitangurira kuva hasi twarigeze kubicako umunsi umwe turavuga tuti mbega izirezirita zose ziba gutya mbega zirafise uzibazwa mbega hariho contract batanga mbega hariho press bakorerako ive mu gihe ata press ukorerako ibintu se normal ko bikora bigura intege rero vyumvikana uno munsi uri ministre ikibazo cambe wobaza ni cyahe wo kibaza ndi yes uno munsi nimba uno munsi nshobora kuba ndi ministre wa jeunesse sport sivyo nkavuga ati okay uno munsi murashobora kuza mukavuga ati turafise insorti tuzogira nka équipe nationale on a besoin y'ubu buryo bumeze bucyanye ukavuga ati okay ku buryo twasavye leta yaduhaye muri conseil de ministre twavuga tuti turafise contract dutanga wewe rero football wasavye ubu buryo equipe kana higira isohoke c'est vrai reka ndaburyo mfise nahawe n'igihugu rero ndabuguhaye ndakwinginze iyo resulta sinshaka kugira kuja guparticipa gusa nkene resulta ikwiye kuko no munsi hari gihe tuvuga tuti n'uburyo si bumwe butangwa no munsi muri football ashaka kuba privilege akavuga ati turumva bafatwa neza mbe no munsi ko niko ndabaprivilege mwebwe abo muri athletisme cyangwa muri judo bo bavuga nti tugiye twareje ko football changer populaire changer kundwa ntuzubona niko ndaza muhoro muhoro guciriye mu ijambo mugabo dufise umwanya turi kugira rero kubwivyo no basaba resulta nziza zo kumpa niyo mambo nanje nayo hama muri federation nabo ukaza ukavuga uti twebwe kuko ni organ technique ihari uvuga uti lo coach mukeneye niyamwo sentiment zo kuvuga ngo biki nibiki ni mwicare muvuge muti turakenera coach mwiza azakora ibintu vya bindi bifite ishingiro tubone uko biraje kubera iki muri equipe nationale habaho kade aba moins de 17
ni integuro urumva ni amatuta two turagira azosubirira abandi bahari abazosubirira abandi bakuze ni nayo mpamvu habaho n'aba junior kubera iki usavye jembo nuri ministre wo bugihereye hatariho wo kweshuwa nk'abandi ampereye hejuru jewe ndi wewe nakubaje nti kubwawewe nka ministre wo bukoze nk'abandi kandi nta nyishi wo butoreye intamba mu rugamba ubwanje ikibazo intamba zigira tweshuwa kukibona buriya rero kiki docteur yeshuwe kubona ingwara ntashobora kukuvura ngo ukire kubwanje jewe ahubwo yeshuwe kubona icyateye iyo ngwara apana icyateye ingwara muri rusange ega docteur agerageza kurondera ingwara akamenya uko ayivura siko peut-être iyo ngwara ari nka karanda niho bagerageza kurondera bati yatewe niki iyo ni etape ikurikira mugateka naco nyene tugifatanye kubwanje intamba mu rugamba turiko turondera umusaruro w'ivyo tutarimye haize imyaka ingahe tugiye muri Kana si imyaka 6 sawa imyaka 6 mu myaka 6 iheze mbwira abakinyi dufise bari muri nationale y'abatarenze imyaka 17 urabona nk'ubu Argentine irafise uwitwa Masantuono uri kuraraba uwo mukinyi urashobora kumubona utuyu ni kazoza mu myaka 5 ya barmada bose jo bundi barmada ekipe nka za Espagne urabona uriya de la Fuente yabaye muri Espagne y'abatarenze imyaka 17 mirongo 80% yaba ariko atwara nibikombe akubita abanyaburaya bose nabo yarafise muri abo siko nabo yarafise ico gihe impamvu retwa twibaza twe twamatunga abarundi tubafise ibintu by'ubujanja kiki ibi bintu babanze babihebe kwanza nyimbu no musi tudafise aba mwedo 17 tubona mwakazoza mu myaka 5 tukavuga tuti uyu mupetu uyu mu myaka 5 nta munyafrika zo bari karamuhagarika uwo muntu nyimba tutamuzi ico kintu nyimba kitariko kirategurwa iyo ekipe nyimba itariho kiki mu myaka 5 tuzoba tuza turiko kurondera ibibazo aho bitari ikibazo kizoba ari ico nyene cyuko tutateguye umugwi muri 2019 umukinyi yari muto akiri muraba byagaragara yuko yotanga umusaruro ni nyange wenyene siko abandi sinovuga ko batabaho ico gihe batari bafise amaklebe bakinira mugabo ntibateguriwe ico kintu barakina mwaragenda baza kugera uno munsi muri 2025 ukaraba nyene abahari niyo baje donc iyo bibereye ukabegeranya uko ukabatora uko nyene mugabo by'ukuri twebwe mu gihe dushobora kuba 2025 atashusho dufise y'abakiri bato siko y'abakiri bato baba mwedo 17 nta mukinyi do 18 uno munsi ubona mwiyo tala afisa anari karakina ariko hariyo na equipe nationale badugiramwo kiki 2030 tuzoba tugifise equipe ifise ibibazo ahubwo tuzoza kuri plateau turondera ibibazo aho bitari ibibazo bizoba ari byo mu myaka myinshi y'inyuma uno munsi ekipe uko zitegurwa kiki sasa ibibazo izi ekipe ibi bihugu vyacu bikiri inyuma cyane mu by'umupira bigira sitala sumumenyereza ni ibibazo biba bikiri inyuma no kumenya uko umugwi utegurwa ekipe y'ubwongereza kiki witwa Southgate nta gikombe yayihaye mugabo umusaruro yagize ba Lampard ba Gerrard ntawo bigeze batanga kubereke barageze gihe bavuga bati
uyu mumenyereza yabanje atora abakinyi ba equipe nationale bafise imyaka 17 bari kumwe siko yatwaye igikombe bari kumwe yatwaye igikombe bari kumwe muri mu by'abato hagaze igere bakwijiriye myaka y'abakuze baca barayimuha aravuga ati barabazi tera imbere n'aba nyene jana n'abazi arabazi iyo equipe iratanga umusa de la Fuente nuko n'umuntu yari mu bato ba Espagne urabona Ubufaransa bwatwaye mondial 2018 ba Pogba bari baragitwaye mu bato n'imiburi abakinyi kiki ntibevoli wa kumwe bose mugabo muri 23 washuwe mu myaka 5 kuba utagifisa abakinyi nka 15 bakiri selectionnable ku myaka bagezeko uba wareshuwe cyane nyimbo no munsi rero uno munsi turiko turavuga mu myaka 5 Klaus utarumuzi mu myaka 5 uwitwa Musangara utarumuzi mu myaka 5 uwitwa uyu mupeti uyu gira umugisha utarumuzi turiko turungaunga utegezwa kugira base y'abakinyi bateguye mu bakiri bato bari kumwe bevuriwa ubona iyo shusho yiyo bariko baraja hanyuma bitwa ba Liongola bakaza ari inyongera ibyo nibisanzwe bihugu byose birabikora kiki nta equipe ishika ku kintu mu myaka 5 iyo shusho itari donc uno munsi ngo ufise equipe ngo yedukize muri kane mu myaka 5 iyo shusho ata donc mu baba selectionné atanumwe ubona ico yari kuzoba mu myaka 5 ikurikira ntibibaho biragoye rero twebwe aho dufelinga nk'abarundi ivyo byose ntitubibona urumva tukaje duhengera tiraje yarakozwe match zigiye kuza tugiye gukina na Cameroon tukaje tugiye gukina na Cameroon reka turaba ba selection ya selection yaba iyo nakaza suko tuba twaferinze muki mu nteguro niyo mpamvu nakubwiye ibintu bimeze uko kiki uzogombe uzane ibi bintu byacu ni nko gufata ngo ugomba urondere ngo abigisha bategura abanyeshuri baje gukora exeta mu ndwi zibiri exeta isigaje mu ndwi zibiri kuva mu kugenda batari kumwe n'abanyeshuri baye no kuroha umuntu kabisa uri kurabyumva rero reka ndaguha karorero mu ma equipe twatunze meza niriya generation yabande yabasaido generation Saido Yamin Seleman iri mu ma equipe meza twatunze abaho benshi banagiye muri kanura byibuka abitwa ba Saido Yamin Seleman uyu Papi Fati uyu Makenze abari abagabo ba Chicken buriya kiki bakubwira ngo base ya kiriyagi niriya ntamba z'abamodo 17 kadeyo mu buyenzi yaje gukina muri Tanzania biriya nibimenyetso kuvuga bobo c'est pas seulement ko bariho baraga muri Tanzania bagatwaye igikombe nana benshi igihe dukina sekafa finale mu Buganda udutsi urakoze cyane ari 2006 ngaha kora ngaha urakoze cyane umpaya karorero rero gatako nyimba twakinye finale ngaha niyo sekafa ya nyuma iheruka kubera ngaha ariko 2017 naho generation y'abantu yanyene oni janyene niyo uraba Piero yari ba Piero uwaba aba gayo duhindavyi gardie wabo yari Amidu Hassan bakiyagi uraba gayo duhindavyi wowe ya Ministeri bangama yari antuka mubaje Yamini yarakuze kuri baje Yamini bari baza baragiye urabe iyi inye yagiye bari muri batu abantu warugira Christophe bari mu warugira Christophe yarimwo Doenda Viga yarimwo Piero Kwizera yarimwo Papi Fati yarimwo
harimo abakinyi bashika 6 ou 7 baduze bari mu bakuze bagiye gukina ijya kandi urumva rero vyumvikana yari babandi bavuye hasi baraduga baraza kiki basangayo ba Saido ba Yamin Seleman ba Makenzo bari bakuze urumva byagiye byiyuba ba Saido rero bahereye ba Saido babahereye ba Saido yari kadeyo mu Buyenzi urumva yagiye za Tanzania ikamitwara igikombe kandi iri akadeyo mu Buyenzi bari organize nta federation yarabarungitse uzi yuko kuko kiriya gihe federation yagenda atacishize ko ariko iyo mu Buyenzi yigenda igatwara igikombe sawa uko bimeze kose si federation yaratenganije ba Saido mugani ko football yari yubatse ico gihe wasanga Vitalo ifise be yayo n'abakuze siko ibi bintu bavuga ngo nta academy nta matuta yabaho uno munsi yaba academy yo kuyizina kuko ntaramura neza uri kurabyumva ariko Vitalo kiriya gihe wasanga ifise be yayo je nigeze kumva intahe y'umuntu witwa Yamin Seleman ati jewe ninjiye muri Vitalo kugira ngo honye n'abakinya pana ba president abakinyi bakwemere nk'umukinyi akwiye kubajamwo yari test isumba iyo ukoreshwa no mumenyereza nabyumvise avyivugira ati abantu bitwa abajuma Vitale baragushira muri atelier kwanza bakagutera umupira noneho nawo waja muri baje banyuma ba atelier n'ijya twita kafata kati abantu kaingia kati rero wewe waja muri bariya bakagerageza kuguha ibipase bibi barabo kuntu widebruye nukuvuga bonyene hariho test baguha rero twe tureke kwihenda kuja mu itongo ngurabiceze kitateguwe uba wihenze cyane ngo warafashije inuze nguramije ngo uzogaruka urabe nguceze ntiwagiye kubagara ntiwagiye kuvomerera nguze gusangwa ngo kuko abandi bejeje ngo nawe ugire impamvu rero ubona izi ekipe za Gambi ziza zikadukubita bibiri kandi twazitsinze 3-2 ubuheruka nuko bobo twebwe petetre twakinye ibyo bari kwategura hariyo process bigezeko yo bobo yarabandanije ariko twaye nationale yamiza tukaraba uno munsi tugiye gukina dufise umukinyi hehe eba na mutima yaturangiye babiri muri Belgique sangwa zanye batatu nasana ntiyuba kuko ntibibaho abo bazari inyongo yera ariyo base bahozeyo bariho nyima tudafise umukinyi ari karatera imbere kandi ico naco nibacubaka baze bamenye yuko uko batera imbere bakura kose ataco bariko barakora muri kadi biempoza muri East Africa bagenda mwiganwa nyimba batari bukine kane ya mwedo 20 umenye yuko umusaruro batazoza kugwa bashitse mu bakutse twebwe ivyacu kiki bipfira mu gutegura kandi twebwe tubona ingaruka mbi z'ivyateguwe nabi mu myaka myinshi iherutse rero abantu turaza tukavuga ngo umunyegori yaragaze sivyo utwo nutu detail duto tuzi nyuma yuko ibindi byose biba byarakozwe hariya rero ntage amana kiba kirimwo raba nkejo bundi warabonye nk'imigwi yacu Egle na ntuze na Flambo warabonye ibyo bazoza gukina mu karere kose nta mugwi numwe uzo buri kukina bike imigwi yose irarindiriye nukuvuga ivyo rero biva kuri classement dufise ni level y'imigwi yacu ariko tuzogenda twuzura intwari ngo turiko dukina Champions League ya Africa twe level turiko duherako niyo hasi abafise ibaze no mu Rwanda hariya ntibahahera two tuzoba turiko dukina twatombe imigo ya tuzogana ni ya Djibouti nivyo bihugu nyene nizo za Seychelles za Djibouti bihugu nyene bimwe nyene FIFA itari bute itari buhero ngo bizemangane ifo ko tutegerwa no kwama hano ngaho ifo ko tukuja tukibwiza ukuri apana ko tuza tukaraba ngo reze jewe kiki ndakubwiza ukuri
mu gihe umuntu ataragera kubona ati ibiriho uno munsi ndiko ndabona ishusho kiki hari gihe umuntu ushobora kumuraba ukamuraba bimwe abarundi benshi bakunda kuvuga ijambo ugaruka kenshi twakonda kujyanka bimwe bavuga ngo ntacu uzovamo ntacu uzopfa wimari urazi rya jambo ico risigura nukuvuga ko nta bimenyetso uri kuratanga byuko uzovamo umuntu muzima rero tubisubize mu buzima bwa misi yose eske ibiba biriko byaba muri football bya biratwereka yuko hari ico tuzovamwo ariko twebwe dusa n'abantu twirengagije kubona yuko ataco tuzovamwo twagera aho tugera ko tuvamwe ikintu byase tugaca tubona ko byukuri tugerageze kubona tuti byukuri ibi bintu turiko turakorera football yacu no munsi ibi bintu turiko turakorera football yacu no munsi mu myaka 5 bizotuma dutsinda Gambia biraduha ubushobozi bwo kuja imbere ya Cote d'Ivoire biraduha ububasha bwo gukina na Burkina Faso tuzokwama tuza abantu baze banarize ngo Etienne ngo ikibiciwe cyari iki aragenda bazokabukanywa na kikashikigwa umwaza tobunda siwa toba azohagarikira kuvyabona bihari siwa toba je namumenyereza je ndagera kwagirize no nta kirakogwa kivugwa ngo kirashinze neza ku buryo uvuga ngo ebana ubu rero umumenyereza urabona nka equipe nka zande nka za Arsenal urakoze reka nagwe nka Arsenal Arsenal mu myaka 3 iheze yarubatse ikabira kabiri ikaza ukavuga uti uno mwaka yabaye ya kabiri kubera ibi nibi abantu bakavyanariza abantu banabizi cyane rero bakavuga bati ebana yaragize gushika mu mwaka uheze yarinze ayigera ivuga ngo Arsenal ibuze kino gikombe ibaye ya kabiri kubera iki yagize imvune ariko kandi yaribuze no mu ataka nuwo yari ifise atanayishimishije nawe yaravunitse yari kayaverde bagaca bagera rero ku gwego guko bakubwira ngo buri poste yose muri Arsenal iri double urumva buri poste iri double muga na wa mu ataka Arsenal yaribuze ubu ibuze watsinze byinshi burayanzi niwe ifise habageze rero uvuga ngo hageze aho dutega umumenyereza umusaruro niyo mpamvu no munsi buri kintu cyose kibaye abantu baracanaze bagasanga nikosa ryakozwe nande natetse kuko squad afise itegezwa kuba nta citwazo twebwe rero ntituragera aho twubakira umumenyereza aho dusanga ngo nta citwazo haracari byinshi cyane byokogwa haracari byinshi ubu ubigwaye byo kubaza abandi imbere y'ugushika kuco ubaza umumenyereza muri make rero uti duhere hasi erega n'ubundi wanse guhera hasi ukumva ko kane ya 2027 ugomba kuyijamwo ibyo ushaka mu buzima ntubishikako ntibibaho kubishaka bibuko wabiteguye mu buzima ni abico ushaka habico wateguye muri kazoza siko sinanse ko hazamwe izo facteur chance niki urashaka kuba warateguye turabizi mu buzima bibaho atakintu na kimwe utakoze ugasanga iyo sheke urayigizene urayiguyemo ariko dupfume tuvuga tuti twabuze chance ibindi byose byari bimeze neza uno munsi rero sawa reka ndakubatse uno munsi equipe junior hari mbwira abakinyi batanu baba muri 20 ufise uvuga turabona mu kazoza muri 2030 nubumenyesha bakuru mpamagare n'abakoca batanu bo muri Primus League nga baze bambwe ateba hariyo abakinyi apana bagize apana batanduka kubaronka beza barahari mukambwira ukuntu bariko barategurwa begeranye nk'umugwi ku buryo bevoliwa hamwe bazaba batugiriye equipe muri 2030 ibi rero turiko turanegura uno munsi byaraye bibaye ibi turiko turanegura uno munsi byaraye bibaye nivyo tutariko turabona ko bizoba muri 2030 kuko nta kiriko kirategurwa nayo kirategurwa kabisa kuko umugane wabantu ushobora kumbwira twe tuzi kuririmba gusa ama projet mugabo kuyubaka ntaba hari projet rubako kandi hera hasi kabisa nivyo niko nakubwira rero ibi rero byaraye bibaye kuri match ya Cote d'Ivoire na Gambia
ni ingaruka mbi y'ibintu byinshi byirengagijwe mu myaka 5. Yes, nibyo kabisa. Egle no yaturamuriye bayo unyange yaragiye yagarukiye ku mwango w'abakenye kandi 2019 niwe dufise wenye ni buraya niyo siguro niyo ni ucubyunguruka uti twebwe erega ibi bintu ndiko ndakubwira kiki nuko twabivuze ku musaruro w'equipe nationale ariko gomba ubindonderere mu ishusho yiyo dufise abakinyi iyo abakinyi bateguwe muri mu ba moins de 17 ans moins de 20 ans bakagenda bevuriwa baba boroshe no gukurikirana niyo bevuriwa bagenda ahantu heza heza rero ivyo byose ndiko nakubwira biba bitakozwe birasa cyane na kwa kundi turaba ugasanga mu mashampiyona 5 dufise abakinyi banga ni nyange wenyene ahubwo muri ayo mashampiyona 5 akomeye ku isi mu vyicaro vya kabiri ko naho hashobora kuva beza benshi dufise banga ni nyange wenyene twifitiye abo muri Norvege bo muri Swede abo nabo niba abandi nyene nabo equipe ivuga ngo ama equipe babakinira ntaco aharanira nayo nyene usanga navye nyeri vyiwawe bigwaye nk'ibi vyiwawe muri make icyo ushatse kuvuga ariko ndiko ndakubwira Saida avuye muri Nuze muri Tanzania na Kade yo mu Buyenzi niko bayita vyari vyoroshe ko iyo ya Brie yurira indege ikisanga muri Holland directement kubera iki hari ahantu equipe nationale y'imurika abakinyi mugihe rero twebwe gushika no munsi ndiko nakubwira nta bamwe do 17 bariko barateguka haize nigi ariko barashobora kuza wumva hariho nk'ikintu biyumviriye oya hariho nk'ingenaka ukaza wumva bararonsa ubutumire bakaca babegeranya ubwo nye ntaco bagiye gukora kuko nawo barategura bagiye ataco bariko bakora muri 5 ntaco nta mukaro bazokora kuko bagiye gukina nyimba ari equipe zine zashitse muri demi finale yaba moins de 17 canke quart de finale we waviriyemwe mu matsinda abo bazotera imbere muri mu myaka 5 bazoba bariko kwakinira senior zabo bazishikana aho nyene exactement kuko ntidufise ona nkiye uje kura musaruro wa Senegal uno munsi wa Maroc urasa 1,000% n'ivyabaye mu bato babo mu myaka 5 iheze exactement uno munsi waza yuko uno munsi tuko turabona Kenya ingene imeze ubugana ngene bumeze raba ingene ubugana bubaye muri ishane bariko bakiriye twarabonye muri pole zabo rabambere c'est vrai uko bagiye barevuriwa hariho abavuyemo hakirikare mu cakane gishiri cyanyuma abandi muri za demi finale ariko urabona ko hari integuro abo bantu ingene bariko baragenda nibo mbona ko bafise intege ikomeye gose muri ya kane ya 2027 tuzoyakira ifako dufise ya equipe imeze neza uno munsi umwana afise 18 2027 azokuza imyaka 20 dufate imyaka 19 ivyo hama azoba komeye bazokora mutegura mbe uno munsi twebe bigenda gute ko uvuga uti ngiye muri Belgique nko ndondera umukinyi ngiye ahanda muzanye twebwe batwegeraniza abakinyi bukuza gufunga kugira ngo umunsi urengane yes competition irengane ico kintu rero nico mbona yuko hakwiye kujaho nka kujye nyene yavuze nyangati hakwiye kujaho mu bunyamwuga umuntu akavuga ati je ndiko ndategura ikintu professionalisme rero ifise umurongo wayo niyo mpamvu yakivuze muri kandi ni ikintu cagutse cyane kiragutse ni ikintu cagutse cyane tukabona yuko ariko tutategura twe dukiye ikintu citwa kiki strategie umuntu akayijyamako akavuga ati uraze nk'umuntu yoza akatubwiza ukuri twe turiko turaraba ibintu vyubatswe muri 2027 turabona byukuri nta shusho nta muhinga araza kubwire ati ebana twebwe iyi kane buciba twarayeshuwe mwe muga nta muntu ashobora kuza ati ku muhinga ati je ndiko ndaraba kwera ubushobozi bwacu ivyo twubatse mu myaka hari ivyo twacerewe ku buryo iyi kane tudashobora kuyijamo nta jambo ngije shobora kumva umuntu araza avuga ngo noba mvuze nabi no ariko kuri nuko sometimes ivuga tugirane twibwiza ukuri basi nyimba utari bubishira mu buryo buri public tukabibona mu byo bariko barakora tukavuga tuti aba bantu byukuri barabona yuko hataragira ko twitaba kane iyi 2020 ni 26
iyi buciba kuko ari izoba ubu mu kwa kanga yari izo mu ntango zo kwa gatandatu mu kwa mbere siko izoba ari 2020 izoba ari 25 mugabo izo kuva 25 bazoyita 25 tuza twarayivuyemwo nimwe twari muri poule ya ntuzenya ya Senegal na Burkina Faso umuntu akavuga ati je ndiko ndaraba abanya Burkina Faso ivyo bategwa na Senegal twe twaracerewe ahubwo reka twe twiprojete ku ya 2027 mugatwama muri vya bintu ni turabantu batazi kuraba aho twa feelings turabantu tutazi kuraba nta evaluation horiba nta evaluation ibaho nta strategy dufise ahubwo turafise n'abahinga bo kudécouvrir ivyo byose bitangure bije ku murongo ikintu kibaho Jaive mbona je préfère ko dutangwa kuvuga tuti twe turiko tuviza kane ya 2029 naho nyene ni kare naho yoba 30 mugabo kuvuno munsi kiki ukabona ushusho yiyo turiko turaba nyimba uno munsi son excellence avuga ikintu citwa imbona kazoza rijya jambo rirakomeye gose rijya jambo rirakomeye gose sikintu 2040 urindira umezuko oya nukuvuga wewe ico ugomba kuzoshika ko hariya ucuba ko guhera uno munsi uwo munsi uvuze ico kintu uwo munsi uvuze ico jambo ririya jambo nyene icubahiro yazanye kumbure yagombye kurizana muri domaine zose z'igihugu ariko kiki nyimbuza hano ambere ukura karorero kaririya jambo ni muri football ariko cyane uko abandi babikora abantu bose muri Afrika nitwe bigezeho cyane bireze ibi bihugu byanoze twamye turirimba izi za Gambia izi za Madagascar za kaverigirije muri mondiale nico nashaka kubwira burya mu nteguro z'ibihugu zose hari ibihugu yive biraba ingene bindi byateye imbere bakaraba muri kahise mbega mwakoreye kuki ugira mutera imbere ukabona ari ibihugu bikoratera imbere biriko vyiha akararo k'ibindi bihugu hari ibihugu hivu zosanga niyo ningene vyubatse uvuga uti jewe ngiye muri igihugu umenga niko nisanga mu Bwongereza kubera barihaye ishusho y'ingero Bwongereza bagiye muri evoriyo ukabona ati igihugu je nakigiye muri cyo muri Afrika ariko mbura gisa n'Ubufaransa ukamenga barihaye ingene Ubufaransa bwagiye buraba develop rero una munsi mbega mubaze ko Kavere ari maze guta mu myaka yahera muri football Kavere yari hasi Kavere si equipe twabona ngo equipe irakomeye Kavere duhuye twarayitsinda ariko una munsi nibikunda yive Madagascar yo duhuye twabwa ati ayi ni Madagascar twebwe Burundi ni bozo cyo kuyitsinda mbeye waze ko una munsi Sudan y'amajyaruguru twarahura natwe ati twayitsinda ariko una munsi je pense ko twaza natwe twayitsinda Sudan imeze neza muri kino gihe urumva Sudan yakinye demi finale ya CHAN una munsi rero twego Barundi two dutegura iki hama tugwa tuti twe nta muntu yo twembura amaso y'unye mbega aho twari tugeze tubona tuti kamera twaraje amaso yadutsinda mbega twabana je hamwe ngo twasubira inyuma rero nkuko bivuze ni shwa tugira swat tubanda muri kajagari nyene ko kubaka twuvuga tuti narumvise yuko ari umukinyi yitwa Kiki ari aba muri Canada hari umugenzi wanje yambwiye yuko hari umukitwa Christophe ari muri Canada akira muri 2e division equipe yitwa Edmonton FC numukinyi mwiza reka nzoje kumuraba cyane mu ndabiri parce que le sélectionneur c'est pas facile quoi muri Canada abacavuga ati wewe nukuri ntuzogaye agaca muzana iyo mupira nkawutera kabisa akavuga ati bana we ari sawa ivyo rero sasa mbona yuko biko baducanga ariko na munsi nimba dufise abakinyi ukavuga ati laje mbona nimba na munsi ego Jordi yo nkora cyari muto nimba mbona muri Bumamuru nkabona umukinyi mwiza dufate nkande nka Christophe Ndayikengurukiye nkabona umukinyi mwiza muri Aigle Noir nka Bukuru Keita nkabona umukinyi mwiza muri Vitalo nk'uyu kanaka reka negeranya abo bakinyi muri mwendo 17 mwendo 19 jewe ndabubakene none muri abo baramaze gukura
biri nyuma mu bafise imyaka nyene y'uguhera ko 17 nibo bantu bakina umupira ndabubake neza hano mvugani hari umwe nkunda kuza uwo kubanza Yves muri equipe nationale ingene bayigeramo equipe nationale warayijamo ukagera ngo ati selection ibaye preselection ibaye ukiyumva yuko ngiye gukinana n'abasaido ntibazonkiza n'abakarim Makenzi n'abakinyi bambanza Hussein ukumva ko uryohewe ariko iyo habaye selection nyayo bakubwira ati warakoze cyane gusa Yves kudufasha courage bana ya courage uzogaruka mwakuza ivyo c'est vrai hari abagenda babane bindi babagumotive ati kora n'inguvu uzoza hari abantu babigiyemo Yves avuga ati ubu naradumukiyo neza mbebaza yuko igihe nyanga atagiye muri kan sibye byamubabaje kuko ico gihe hari abakinyi kumbura ku rwego bamusumvye abaduhanda Vigael aba bapye kwizera nabandi ariko akora n'inguvu uno munsi yabiyageze rero vyumvikana mbega buba hari naba mbega bakoca dufise naba si babandi nk'ivyo vuze ngo harabayeho incompetence twitabire akeganya modo 17 amukuye muri bumamuru amukuye muri Burundi bavyita gushikana ibwirizwa rero kiki je nagoma sozere kuri kiki ibi bintu rero kugira bishikweko ibi turiko turavuga kugira bishikweko n'umutima kuba wumva rezita zabaye mbe ukagenda ukaburitiro n'umutima wo gukunda inamba n'umutima wo gukunda igihugu apana kuvuga ngo Imana ishimwe se tupase Barundi baramaze kumenyera ko ariko dutsinda ntibakiturenze kwabo ugaca wumva amahoro ari yose ibi bikogwa n'abantu bamwe bavyihweza bakumva nabo nyene bibaraje ishinga ibi bintu bikogwa n'abantu bavuga bati vy'ukuri je sije nzobona intamba ziriko zikubita buri muntu wese aho ziciye ibi bintu bikogwa n'abantu bamwe batari hajya kubera ko bari kubakora akazi ngo bahembwe gushikara ibwirizwa nyero bikogwa n'abantu bumva batebana twebwe intamba ziri ku mutima iryo terambere ry'intamba jewe numva kabisa rinda jishinga abo rero ni bandi ni zanzego zoheje ni gihugu urumva ni gihugu ni ministere ni na federation abo bose kumva ko kabisa ari kintu kibaraje ishinga kumwe umupapa yicara kikavuga ati uramuze ko ndaye ntagira n'igihumbe ejo nzosumisha iki ujya mutima kwiyumvira abana kwiyumvira umujyana ujya mutima nyimbo utawuhindukiza ku ntamba ngo wumve bimeze uko biragoye jemba nkwiye kubona habaye nka atelier nka zitatu zatumiwemwe abahinga kumwe utuma k'abantu ngo baze bahiganirwe marché y'ukubaka ikintu kanaka bahiganirwa strategy dukwiye kubakirako uyitsindiye agaca yiyobora kandi agahabwa umwanya nk'umuhinga wacu nubwo kuyiyobora c'est vrai akavuga ati nuyo n'umukoce wo dupropose qui peut nous aider gushaka kuri ico kintu iburaya ni ku bintu bikogwa iby'inamba rero ntawo bivuga ngo abiheze reka twigire muri Kongo twigire